Leilung tlun ih ummi nu le pa, u le nau, nan zaten in Chin ECCD ihsin nan kutnem ka lo kai sal a si. Tusun ni ahcun kan fale nau pawl hrangah hin kilkim ṭhansonak thawn pehparmi tuni kan ṭongpitu ding cu Siamah Nu Sung timi a si ih, amah ten in theihternak in in nei dingah request ka tuah duh a si. Siamah Nu Sung, nangmah le nangmah kan nu le pa pawl, leilung tlun ih himi in cuantu pawl hnenah nangmah le nangmah sim thei fiangnak in nei sak thei pei maw? Ka lawm, keimah, ka min taktak hi cu ka min pi kan ti le cu maw? Mah hi cu Biak Sung ti si le, Nu Sung tunai na ka auh bantuk khan, Nu Sung tian ka auh. Tu lio ah hin cun, vei, UNICEF ah hin Child Protection lei ah rian ka ṭuan lio si. Le, ngakchia he pehtlai in cun khi ka lung chungah um ngaimi le ngakchia caah hin rian tampi khi ṭuan a duhmi pakhat ka si tiin, ti tein ka rak in meihset lai maw? Ka lawm. Kan lungawi tuk. Kan Laimi pawl dinhmun ah a hlan kum 20 ah hin ECCD timi hnaṭuannak hi nauhak kilkim ṭhansonak timi hi kan rak ṭuan rero. Asinain cumi lai ah hin, himi nauhak thawn pehparmi buaih ngahtu timi khal hi kan Laimi lakin an um lem lo ih trainer in hi in rak train ih, cumi sin Alice Mang Heng timi nih in rak train ih ti. Cumi in Laimi lakah hi trainer 20 lai hi kan um. Cumi lak ihsin tuni ah Chin ECCD Network tiah hi kan tuahmi a si ih, cumi Chin ECCD Network ah atu ahcun himi ECCD thawn in kan Laimi lak rori in Israel Haifa in ti, cumi in hi master ngahtu tla kan rak nei, cumi cu amah a si. Cu hrangah tuni ah kan Laimi hrangah hin kan bosan tuk, kan lo ṭul tuk ih nauhak kilkim ṭhansonak ah hin nangmah nih na ti thei tawk le na theimi, na zirmi, cun na mitu na sim vekin ti na passion mi hi tuni ah kan rel tlang dingin caan in pek hrangah tampi na parah tla lungawinak ka nei, Siamah. Keimah zong ka lawm ve. Cun sile cu hmasa bik ah ti, nauhak kilkim ṭhansonak, ECCD tiin kan ti ringring mi hi Early Childhood Care and Development timi si ti. Kan ram ah hin UNICEF pi nih tla a ṭuan, cun NGO pawl nih tla an ṭuan, cun cumi pawl in kawhhran ah hin tla kan ṭuan ih ti. Cumi ECCD timi hi nangmah nih in sim sak thei pei maw? A tlangpi in ti ECD timi ih a meaning le cun ziangmi si ECCD timi ih a thupi dan zia timi hi nangmah hnen ihsin kan ngai cak zet ih ti, cumi te in sim sak thei pei maw? Aw, mah hlan ti ah khan zei ruangah dah Haifa ah child development ka kai timi kha tlawmpal te chim ka duh. Zei ruangah tiah cun, child protection timi he ngakchia kilkawinak himnak pek ti khi si cu maw? ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ရေး ti khi si le. Ka ṭuan ah hin kum khat kum hnih hrawng ka rak ṭuan ah hin ti. Mah hi ka zoh ah hin zeidah kai fiang tuk ti ah khin cun child development le child protection hi two side of the same coin ka ti le cu maw? Coin ke khat, khuaicha a ngah lo mi. Ma cun, ṭha tein development maw, ṭhanchonak ding ca kan tuah ah khin cun ngakchia hi a him ko timi te kha ka hmuh tikah khin khi mah Israel ih an rak tuahmi Haifa University Child Development kha kai ka rak duh tuk le ma kha kum tam nawn te khawh in khan ka rian he si tikah khan atu nai te ah khan ka hei dihmi khi si. Le, kanmah kan ram hi kan zoh tikah hin, a tam deuh cu kan khi zei na lai development lei hi, child development lei ah hin tampi kan i herh timi kha tampi ka hmuh tikah khan khi ka passion khi a ṭhang chinchin ka ti le cu maw, ma khan kha wunṭa ka ti le cu maw, Kawl holh ban ve ah khin cun wunṭa le mah hi ka ṭuanvo si, Pathian nih in a ka pekmi rian si tiin keimah nih khin kai lak. Mah ruangah hin ka kai mi khi si. Le mah kong tu khi cu pei tam deuh in kan rak chimh te lai le. Early Childhood Care and Development timi zeidah a si timi kha, vei tlawmpal te vei a tling deuh tein kan van zoh ah hin, holistic development kan ti le te, a kengkip in maw ti khin ṭhanchonak an ti le, kilkip ṭhanchonak ti. Mah kha si le physical a um lai, pum ṭhanchonak maw, ma cun cognitive brain kan ti le cu maw, kan thluak le ma cun kan theinak, ma cun language an ti le ma kha holh lei khin ti. Mah development si le social zong, social khi pakhat a si ve. Ma cun emotional development ti khin. Mah vialte ah hin ngakchia hi ṭha tein a ṭhanchonak ding kha mah kha early childhood care and development i khi zeitin lai, a meaning kha si, a meaning kha si, a concept pi kha mah kha si. Si ngai. Sile early childhood timi hi kum ziangzat ihsin kum ziangzat karlak kha early childhood tiin kan ko i, cumi karlak hi ziangah si a thupi biknak bik ti i mipi hnen i na sim duhmi te kha in simsak thei pei maw? Si. Atu hi UNESCO zong nih hin mifim tampi tak nih, mifim tam tak nih hin zeidah an ti si ahcun 0 to 8 hi mah kha window opportunity an ti. Mah kha a biapi tukmi kum maw, minung pakhat ca ka ti ko lai cu maw? Minung pakhat ca hin a biapi tukmi kum hi si. Mah tikah hin mah hi foundation si. Foundation si an ti tikah atu khoi inn kan sak ding tikah hin kha inn dot 10 kan duh ahcun dot 10 ding caah hin foundation hi thukpi in kan tuah a hau. Dot 1 ca lawng hi tuah i dot 10 hna i sak ahcun a ngah lo. Mah si tikah khin khoi kanmah teh, kan fale teh, kum zeitindah mifim siseh maw, mah cun mithiam siseh tu kan duh tuk. Mah ruangah hin mah window opportunity lio te ah hin ti, mah kha nu le pa nih hin ho paoh nih maw, nu le pa lawng si lo ti, ho paoh nih hin mah kha investment ka ti lai cu maw, mah foundation kha ṭha tein a fek ding te ah khan mah kha kum 0 to 8 kha window opportunity lio te ah hin kan tuah lo si ahcun kum 8 a tlin khawh in cun kan khi kan nauh cia cang lai mah kha, mah te kha 0 to 8 te kha window opportunity si le mah te hi a kum an tuahnak te khi si. Si ngai. A va thupi lawmmam ve ti. Cutikah minung pakhat kan si dingah cun siama a sim bantukin kum 0 tiah kan ti tikah cu nu pum sung in a tel pei cu ti siama nu pum sung lai ihsin kum 8 tiang sungah hin foundation period a si. Mitu a sim bantukin window period ti. Cumi i invest kan tuahmi, cumi i kan kilkhawi, cumi i ṭhansoter ding timi i kan tawmhlawmmi nih hi a kumkhua daih dingmi minung pakhat i puitlinnak ding hrangah foundation a si tiah in sim zo i ti. Cumi cu a sunglawi tuk lawmmam. Cu hrangah kan fate hi mitu i siama i sim bantukin foundation period ah zo pawl nih si ṭawan kan nei bik. Zo pawl nih si himi early childhood hi ṭhanso dingin ti ṭuanvo kan nei timi te hi teh in sim bet sal thei pei maw? Aw, mah ka chim hlan te ah hin zei ruangah dah 0 to 8 lio te han chimmi si ah khin cun maw? Thluak ṭhanchonak te. Thluak nih hin zeizong vialte hi orchestrate ka ti lai cu maw? Conduct a rak tuah cu. Mah kha, mah a ṭhanchonak, mah thluak ṭhanchonak kha a biapi tuk. Le nihin cuti mah dimension vialte van chim dingah khin cun a caan khi a um rih lo le hmai tu ah khan tattat tiin ti. A dang tiin mah hi zeitindah pum ṭhannak ding caah, social development caah, mi he pehtlainak a ṭhanchonak ding caah, mah cun emotional development caah hi zeidah a herh timi kha tam deuh in kan i ceih ṭhan te lai le kan chim ṭhan te lai le ti. Thluak hi an chim tikah hin 0 to 3 ah hin minung pakhat thluak hi a caan ahcun ti nu le pa nih hin cun thluak kan timi hi kan tar tiang hi a ṭhang tiah kan ruat cu maw, nang le kei ka thluak hna cu a ṭhang ti lo cu. Mah kha 0 to 8 thluak ka ti tikah a chung i a ummi kanmah a tuk ah hi cell pawl khi ti. Mah kha kum 3 tiang hi 80% a ṭhang cang ti khi si cu. Si, wow. Mah kha, mah a ṭhannak ding caah khan atu kan timi maw? Care, atu vai hmailei ah khan maw, attachment kan timi maw, dawtnak khi zeitindah kan pek lai timi zong kha a ṭha deuh in kan i ceih ṭhan te lai le. Mah vialte kha zeitindah ahara siseh maw, vai pangpar pakhat a ṭhannak ding caah khin cun mah kha khi cawnghlawm khi a hau. Mah vialte cu kan i ceih ṭhan te lai le nan thluak a ṭhannak hi 0 to 3 hi cu 80% a ti le 5 tiang hi cu 90% si cang an ti. Mah kha tui nu le pa pawl hi vai zei tiang in dah kan fale a thluak a ṭhannak ding ah hin zeidah kan pek cang timi te hi i ruat ṭhan u si timi kha nihin vei homework kan pek hna mu. Homework kan pek hna. Nu le pa pawl tu hin ah in rak cuantu ti kan fate pawl hi kan kut sungah Pathian nih ti in apmi a si. Cumi pawl i ṭhansonak ding hi kanmah nih ti ziang tluk tiangin tu i min siamah mitu nih a sim zo bantukin kan thih tiang i kan hmang dingmi kan thluak cu a cell pawl cu 0 to 3 ah 80% rori a si. Cun kum 8 tiangah cun 90% a si thlang cu ti. Cumi sung i ṭhanso dingmi hi kanmah nih kan tuamhlawmnak ihsin ṭhansoter ding a si ti. Sile nu le pa pawl nih hi cumi hi kan ruat dan ah ca a zir le a fim vivo ding tiin, a thluak hi a ṭha vivo ding tiin kan ruatmi te hi ti. Nu le pa tampi nih cu cutin kan ruat a bang. Cumi te hi teh siamah in sim thei pei maw? Aw, Laimi a tam deuh cu teh. Laimi a tam deuh cu zeidah kan tuah ti si ah khin cun atu kanmah Kawlram um ning ah cun tang 10 hi biapi tuk cu mu. Si, si. Tang 10 biapi tuk tikah hin khoi mucu hrawnghrang i bawhkeuh hrawnghrang ah khin cun zei kan rel lo cu ma, a fim tuk va kal seh kan ti kan kalter cu mu. Mah cun a hngilh ah cun a fim tuk e, a chawn zong kan chawn bal lo cu. A holh kho rih lo ti kan chawn lo cu. Mah cun a pom lawng khi kan pom cu mu. Ka fa zeidan a si te khin a tam deuh cu kan cawng hlawmmi te khi dawt lo si lo mu. Si, si. Kan dawt ko. Nu le pa nih hin kan dawt ko. Nain kan duhdawtnak thawn in ziangtin kan tuamhlawm ding timi te kha te kan si. So, makha, hmailei tu ah khan zeitindah mah te zong kha a tam deuh in kan vei la le makha. Nu le pa nih hin te mah a ṭhan lio ah hin khoi a dang ka ti lai lo maw? Mucu an rak kai cu, mah cun tang cheu an rak kai cu, tang cheu cu a biapi ngai lai cu mu. Kum 8 a tling rih lo cu. Si, si. Kha cathiam lawng hi a fim tiah kan ruah cu mu. Mah cu thluak hi mah hi a ngan ah cun a ngan ning khin atu mah hrai hi a ngan ning ah cun a ngan ning bantuk khan ti hi a um lai cu mu. Nain mah a umnak ding a nganmi hrai kha a ngannak ding ca tuah loin maw? Tampi kan ṭheh ahcun a tlum hlei lai lo. Ngah hlei lai lo. A hmaan tuk, a hmaan tuk, si tuk, si, si. Makha kannih cu foundation kha kan philh. Tang cheu ah hin a rak phan le ka fa ei homework na nei maw? Kan hal lo cu. Zeidah na cawn kan hal lo cu. Nain tang 8 hrawnghrang tikah khin cun kan fa hi tang 10 si te lai le, mah cun tang 10 on lo ah khin cun mi bantukin a fim lai lo ti kan phang. Le khualei siseh maw ho paoh a si ko. Kha tangka tampi kan pek le a ting taya naya te 100, 200 a tampi kan neih lomi hmanh kan neih lomi hmanh kan zuar le mah cun a si tuk. Sianginn kan kaiter cu mu. Mah tikah cun kan no cia cang ngah ti lo. A si tuk. A si le cu siamah na sim duhmi cu ti hitin kumkhua kan hmang dingmi kan thluak kha developter, tumter, ṭhangter i himi cell pawl kha a ṭhangmi parah hi kan kumkhua kan hmang dingmi kan thluak kha hna ṭuan cu ti. Cumi a si tikah cumi kumkhua hmangter dingmi thluak kha ṭhangter hlanah khi tlawngkai dingmi education lawng kha kan thluak hrangah kan hmang ti, kan bawah hrangah kan thluak kha kan hmang nawn lo tinak si cu ti. Cutikah cu kan thluak develop dingmi kha himi foundation period ah hi a thupi tuk, early childhood ah hi a thupi bik le himi investment tuahmi lak i kan nunnak sung kan thih tiang i kan hmang dingmi kan thluak hi kan invest ding caan hi a si ko lo maw ti, early childhood ah hi. Curuangah early childhood timi hi a thupi tuk i ECCD tiin kan ti ahcun kilkim ṭhansonak timi hi kan fate hrangah a thupi tuk timi hi siamah nih tu ah in sim i cumi cu kan lungawi tuk. Siamah a si sile ti ECCD thawn in himi kan Kawlram ah siseh, kan Laitlang nu le pa lakah khal siseh, ziangvek tiangin si, nangmah hnenah tampi data tla na nei ding i ti, ziangvek tluk in si kan Laimi hi kan si, cun ziang tluk vek in si kan sam timi te in sim sal thei pei maw? Mah hlan te ah khan tunai investment kan chimmi kong te kha tlawmpal te atu US i maw economist pakhat a simi, Nobel Prize winning maw economist James Heckman an ti, a timi pa nih hin zeidah a chim tiah khin cun every $1 invested in early childhood programs ti cu maw dollar fangkhat invest na rak tuahmi fangkhat cu khoi kanmah Kawlram i atu lio tangka thlen in cun 1850, 1850 maw? Mah i invest na rak tuahmi hi dollar 4, 4 khi cu dollar 4 hi Kawlram tangka in cun 7400, 7400, 7400 maw? Mah karlak le 16 dollar kan ti lai le 16 29600 ti le cu maw? 29600 tiang ah hin return na ngah lai ti khi cu pakhat bak ah hin invest na tuah ahcun maw? Invest tam bik mi te. Mah ruangah hin ram tampi tak nih hin ti investment an tuah. Kannih kan ram hi cu ti ngaihchia tein mah invest rampi zong nih hin a tuah lo. Nu le pa zong nih hin tunai ka chim bantuk khan khoi ting 100, 200, tang 9 tang 10 nakin mah 100, 200 kha si lo khin a ngakchia tein tlawm tete in pe hna u si lo mah kha return a tam deuh ti khi si. Sima malte ti keimah ka ton te mi te le ti himi ECCD thawn in training kan pek tin te ni nu le pa pawl hnen i ka sim ṭheu mi te yang si ṭongkam te le cu kan inn tang i vokpi khi kum khat a kim le cu ting 3 ka ngah ding tin an ruat i ti. Vok an zuat le vok rawl khi an pek phan vok khi an kheuh sak, ṭhang seh, rit, rit, rit tin an ti maw, an tham sak rero cu ti. Yang ah te le cu kum khat a kim le ting 3 a ngah ding cu. Sinan a fate kha inn tlun ah rawl ei seh cu rawl kha nangmah ten ei aw na tin khi an ti. Kan fate hi rawl tla ṭha ten kan pek lem lo cu ti. A ummi kha nangmah ten ei, nangmah ten hawl kan ti maw? Cun a ṭap rero zongah hna ka ṭuan lai hi hinah hnai hnok lah tin kan ti maw? Yang hmanh attention kan lak sak lo. Cumi si tikah cun nu le pa nih kan fate kan zoh dan le kan zuatmi ramsa kan zoh dan hmanh ah a dang tuk ti. Cu ruangah cu yang ah mitu na simmi cu fate hnen i caan pekmi ti, fate hrang i ti invest tuahmi timi hi a thupi tuk lawmmam. Cumi invest cu paisa thawn lei ṭulmi tla a si lo cu ti. Caan pek ding hmasa na sim vekin attachment tin fate kan pom, kan cawi, kan kilkhawi. Cumi te hi kan invest a si ko lo maw ti, siama? Cu hrangah nu le pa pawl tuni ah hin mitu siama nih in simmi hi a thupi tuk. Fangkhat na pekmi kha return na ngah sal dingmi ti. Cumi si. Cu hrangah kan fate himi window opportunity, sangka a ong awk caan hi an suah pek nu pum sung ihsin kum 8 karlak hi a thupi tuk timi hi tuni ah hin siama in sim fiang tuk i kan lungawi tuk. In peh sak hrih aw ti cu le cu. Ka lawm tuk ma kha, ziah tiah cun ti an ngakchiat lio tein thingkung hmanh cu a vei, a nuh lio te ka ti le cu maw? Mah ti te hin kal seh ti khi cu a nuh lio te pongtui a ngah cu maw? Mah bantuk kan kum 8 a tlin khawh khin cun zeitluk in khoi a 100 leng, a 300 leng na tuah hmanh ah khin na return khi cu a tam theng lai lo. Maka kan ni cu khoi a hlan ni na rak chim bal bantuk khan mi cu an fale a fim tuk ti lawng kha kan hmuh cu. Zeitiang in dah caan an pek timi kha kan hmuh ti lo. Makhai sile atu nai na chimmi he van chap ah ding hi cun caan ah hin nu le pa nih keimah he ti Laimi cu mifim lo ka si, kei cu tang 10 zong ka ong lo, macun sianginn zong ka rak kai lo, a rum zong kan rum lo, kan ti cu mu. Nain rum kha a biapi cem si lo. Tunai na chim bantuk khan khai caan neih a hau, caan pek a hau, dawtnak pek a hau. Macun kilkawinak mu, gayusai mu, mah pathum te hi cu, mah pathum te neih ding ah hin cun khoi nu le pa le hna vei master buai zong hau lo maw, PhD zong hau lo, tang 10 on zong a hau lo, ka fa na dam maw, kan dawt tuk maw, zeidah na tuah, nihin sianginn ah zeidah na cawn maw, zeitindah na si ti hal ding ah hin cun sianginn kai zong a hau lo e maw, tangka tampi neih zong a hau lo. A pe kho lomi dingmi nu le pa pakhat hmanh kan um lo. Mah ruangah hin kan fale hi kan pek khawhmi dawtnak le caan le maw, macun attention ti, ka yusai hmuh te hi cu pe cio hna u si, window opportunity lio ah ti. Mah window opportunity a va lonh khawh in cun zeitluk i khi nai chir zongah khin nauta a vei zongah khin a ngah thi lai lo e, makha, mah te kha nu le pa kha chimh kan duh hna, chimh kan duh hna. A si tuk, a ṭha tuk siama. Cule makhan vei pakhat te chimh ka duh rihmi cu ti, Kawlram hi kanmah vawlei cungah hin cun a number hmanh kan rak theih lo cu mu. Ziahtiah cun atu i nahak ṭhansonak ding hrangah a tanglam bik ihsin payanzanak sin palinak kan si cu ti. Mah kha cu kan fate hi cumi sungah si cu ti kan ṭhang. Cu hrangah ti nu le pa pawl hi kan fate kan kut sungah Pathian nih in pekmi timi hi Khrihfa kan si tikah ti kan innsungsang i nahak kilkhawi dan, kan khuasenpi i nahak kilkhawi dan cu a thupi tuk thlang cu ti, early childhood ah maw? Si, a biapi tuk le ram atu vawlei cungah hin cun Finland, Sweden, Norway hi top an si cu tu lio ah hin. Le Norway ummi Laimi pawl hi nan Pathian thluachuah nan co ngai tinak si. Le nain a poi lo, kannih Kawlram zong kan tli thluahmah ve ko lai nihin thawk in ti. Le atu Kawlram hmanh ah Laitlang hi ngaihchia ngaingai kan si. Zeiruangah tiah cun kannih cu atu MCCD program kan ti le ngakchia a pu ngiat song kan si ruangah kan ngah hmasa mi si cu maw? I uan tuk ding cu si lo nakin kannih cu kha zei ki ṭhanchonak program te cu sima iang si an tuahsak timi te in simsak thei pei maw? Vei kun sau miu timi ti le cu naupawi le macun a tampi Laitlang ah hin a ngahmi kan um ko lai. Kum 2 hrawng, kum 2 hrawng hrang si cang a tuah ko nak hi cu. A 1,000 Days timi program ah ti. Program ah Maternal Child Care and Cash Transfer an ti le tangka, tangka 30,000 pekmi a um i ti, fapawi pawl. Cumi te kha siama keimah nih ti nu pakhat i in simmi rori kha, Kalay Valley ah ti nau pawi hrang le nau nei hnu ti Yatathaung Simangain timi ah hi, himi lumu an ṭhan ihsin 30,000 thlakhat ah an bawm. Cumi kha a nu nih ei ding le a nu i nutrition hrang le a nu i si le a nu i care hrangah ti, himi pi hi leilung tlunpi nih ti an rak bawmmi a si. Asinain a ngahtu a nu nih iangah a hmang ti le cu, ka fate i tuition hrangah ka pek i himi te in bawm i ka fate tuition a kai thei tiah in sim. Khatlam ah cu rehsia za zet a si. Nu le pa nih hi kan fate hrangah education hi kanmah hrang i kan pum sung i nau hrang in pekmi hmanh hi a fate education hrangah a pek sal cu ti. Cumi cu iang si ti le cu, early childhood hi iang tluk si, leilung tlun pumpi nih tla in ṭanpi ti a thupi ti maw? Asinain kanmah rori nih a sangtu nih khi a manzia kan a manzia kan thei lo, a ṭulzia kan thei lo. Cumi tla kan um tikah te siama tu in na sim lai fangah asinain cumi te hi kan Laimi lak le kanmah kan Kawlram dinhmun rori ah hi early childhood timi i important of early childhood timi hi iang tluk si innsang hrangah a thupi timi te ti curuangah ka lungawi tuk cumi te in sim in mention i tla maw kan siseh lo. Si, si, makha vai kannih cu a pu ngiat zong kan si ruangah kan pekmi si cu maw, malnutrition ti le cu maw, ahara chu te ruangah kan pekmi si le ahara te ei hna seh ti duh ruangah kan pekmi si tikah khan makha a kan pek lo zongah a si khomi nu le pa nih hin cun kan fale hi ahara ti tikah nifatin a thaw thawmi ti khi si loin a thaw ti nakin maw ahara balance diet te khi hmailei ah khan tattat in mah te kha topic a nganpi si tikah khan siama nih tampi thusim dingin nei ding i hi mipi pawl kan hlawk zat ding hi ti vek Laimi fimtu kan lo nei cu Pathian thluasuah kan co tiah kan ruat si. Ka lawm tuk ve siama. Maka si le kannih Kawlram hi cu tanghra result hmanh ah hin 2018-19 ah hin ti 19.4 in a niam bik kan si cu. Mah i atu nai investment ka chimmi kong vei mah economist pa nih a chimmi cu Investment an tuah deuh deuh, high school graduation zong a tam deuh deuh. Mah cun buai ngahmi zong an tam deuh deuh. Mah khawh in economic development ti lem kha sipuai lei in ti ṭhanchonak zong a tam deuh deuh ti khin a rak chimmi he rak theih bal. Mah ruangah hin kannih cu investment kan rak tuahnak mi hi kan rak palh sual hnga maw timi te kha, mah te kha khi ka thinlung hi a ka suh tuk tikah hin mah bantuk i ka chimmi hi atu hlan i kum 4 kum 5 ah hin mah hi khi ka lung a rak ka suh tukmi khi si. Kannih cu tanghra awng ah hin a niam bik kan si zungzal. Le Laimi hi Pathian nih hin thluak hi hopoh hi Kawl cu a ngan deuh, Mirang cu a ngan deuh a rak kan pek lo. Hopoh hi a ngaw cia khi a kan pek le kanmah te nih khan ṭha tein kan kilkawi lo caah hin a ṭhang lo si hnga maw timi te zong hi ruah ngaingai khi si. Mah i kan kilkawi dan le kan investment tuahmi zoh ah hin Laimi hi a fim hmanh kan fim leh tinak si. Pathian nih a kan zaangfah le ti a fim hmanh kan fim nain zeizong si ah ti atu cu Pathian nih hin theihnak zong tampi a kan pek, mah vialte kha kan hman lai. Mu, mah vialte kha kan hman lai. Mah cun mah lawng cu si loin early childhood development a ṭhatnak kong hi 1505 maw, 1557 Saint Francis Xavier nih hin a rak chim cang cu, ngakchia cu kum 7 tiang hi ṭha tein kan kilkawi khawh ahcun a hnulei ahcun phan um ti lo ti khin a rak ti bal. Le kannih cu khoi atu hi 2022 kan si cang cu. Mah biathli te hi kan zate in ti, kan zate in thei hna u si law timi kha ka saduhthahmi si. Le Laimi hi a niam cem kan si ko. Nain atu khawh in cun khoi kan ram boruak zong a ṭha lo. Nain a poi lo. Kan inn zong a kan lakpiak dih. Zei kan neihmi zong tampi a dih ko lai na khin. Kan fate cu. Fa cu Pathian nih a kan pekmi maw? Psalm 127:3 ah te, fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro a si. A ro a man sung bikmi si. Mah kha thluachuah a kan pekmi si tikah hin mah kan ro pawl hi ṭha tein kan kilkawi ahcun nikhat ni tikah thilri timi cu kan dam ahcun kan ngah ṭhan ko lai. A biapi tukmi a si kan fale hi ti. Kan ro hi ṭha tein kan kilkawi ahcun kan hmailei caah hin he mah nakin atu zong hi a ṭhangcho lo kan si lo nain mah nakin a ṭhangcho deuhmi maw, a ṭhangchomi mi nih in you know, maw, hlan ah khin cun vei mui ai dawh lo nawnmi ti khin a vei nawnmi khi Laimi a lo ti khin kan ti cu maw. Nain atu khawh in cun aya, mah pa cu, mah cu ai dawh ngai e, Laimi si, a fim tuk Laimi bak si lai timi kha mah lampi ah hin atu kan i thawk ahcun kan kal te lai, kan hmuh te lai. Nain mah hi cu thah nih အခုရေတွင်းတူးပြီး ရေကြည်သောက်လို့တော့ မရဘူးပေါ့ si lo maw? Atu bak i vei in a ngah lo, instant coffee si lo ti. Mah tikah hin kum 8, kum 10 mu, kum 15. Kum 8, kum 10, kum 15 cu chikkhat te dih ko lai cu mu. Mah kha invest tuah a hau. Khoi 2000 tu cu 22 si lai. 2030 hrawnghrang ti, 35 hrawnghrang ah hin cun theipar kan zun te ko lai nain mah belte ah kan tuah lo si le amah ning 2035 hrawnghrang ah hin cun amah ning kan si ko lai, tu ning te hi kan si ko lai. Mah ruangah hin nu le pa hopoh hi kan sawm hna te, kan sawm hna. Neih le neih lo si lo nain kan neihmi dawtnak mu, kan neihmi vei dawtnak ma cun attention te, attention le dawtnak te hi tikhin pe hna u si law kan fale hi window opportunity te ah hin ṭhangcho seh timi kha hopoh hi kan sawm hna. Lungawi um tuk siama si. Tuni cu khi yang si in teh lawng si lai ti. Si hmailam ah tampi siama hnen ihsin kan Laimi hi vek zirsang kan nei zo. Mi tu a sim vekin investment pek timi hi yang tin si kan pek ding. Atu cu investment hi kan pek thei, yang ruangah a thupi timi lawng hi in hlawmmi introduction lawng a si lai ti. Pehzom in himi Chin ECCD Network ihsin siama hi episode 1, 2, 3 tinin thlah ding kan si. In rak cuan hrih hram uh. Cun himi Chin ECCD Network ih kan purpose le kan hnaṭuanmi, kan tumtahmi tla hi leilung tlun ih ummi senpi kan unau, fale nau pawl ṭhansonak ding hrangih kan tumtahmi hi a si. A cu hrangah tu himi Chin ECCD Network ihsin Early Childhood Care and Development timi thawn pehtlaimi hi himi a remcang caan a um tinten in ziangtin kan tuah ding, ziangtin kan ṭuantlang ding timi hi nu le pa pawl siama nih a lo sawm hai zo vekin nan zaten hi leilung tlun ih kan fale nau pawl kan ṭhangso ding. Atu ah kan tuah thok a si ahcun tu hnu kum 10, tu hnu kum 20 ahcun kan Laimi hi mi menmen kan si lo ding timi te hi a netnak ah simin nan zapin cibai ka lo buk hai a si. Kan lungawi tuk. Siama kan lungawi tuk. Ka lung tuk ve. Ale.